Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tó ki házara, asóle ekkán breaking news, aijja 1 March 2025. Tó masala óiye de ANDF. ANDF mani Arakan National Defense Force hoiyóre ziba Doctor Yunus sáb sóho miliyóre uggwá añárar aziz ziba Muhaddes sábor fua Dil Muhammod. Dil Muhammod sáb eçé ziba uggwá asé, millotore ettehad ettefak goríbolla gurer íba no. Ar uggwá ziba Dil Muhammod sáb asé, tó añáre ontorottún ekká muhábbot goré, añí muhábbot gorí, yián bínno zinis. Tó ze honó ek cómoi dahá óil, dahá taha no ódde aijja bout bosór ór, lamba cómoi ór. Tó íbar loi Saudi Arob dahá óil. Mazottu zugazug óil, yiántu zugazug no ódde bout bosór ór. Tó tará uggwá Arakan National Defense Force hoiyóre ziba goijjíl. Tará 50-60 zon moto fuain, 50 zon moto óri Saituwe dil, Saituwe mani Akiyab. Aikkafor dil de fuain zin, in tarár bútoror hotá, in tó lori giyói, kiyónke eçé daktor sábore tará bair gorí di. Tará tarár bútore bonaboni no. Tóile tarár hékmotor hotá yián zanazani ói giyói. Zanazani ónor harone militerir hanot giyói. Militeri zana ítarao zinis yiánore buzí loiyé ze ítara kiyólla aiccé, hon torika ítarare fatáiye. Tó ítara hoódde añárattu 6 mac foijjonto tuáñrattu eçé training wagaira en ten ikká tikká bibinno hotá. Tóile ítarar ek moksód asíl, militerir oinno moksód óiye, céce bonaboni no óiyore. Tó fuain ítara inti but fatáiye, fuain inuntu faraiyore, ajar gorí thaimot militeri hoi fariyore, duñraiyore dóijje, ya kissú maijje, ar kissú prai 7-8 zon, tarár zun mul mul asíl, unore dóriyore félai félaiye. Tó kissú zap tap di honó rokom koucól moucól gorí honó hontu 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 de kissú Rengun fúñiccé, kissú oinno zagat fúñiccé, ar kissú oinno mikká giyé, ar kissú gudat mudat furi mara tara giyé hoódde eno fúnir, hal zap fure, tal zap fure. Tóile ehón hotá óiye de, añí hétab goijjum de zará Arakan National Defense Force hoiyóre onora goijjíla, onora ei enferadi tonzimor duara millotor hósara. Ei ze 50 zon nojowan, zin decólla bebohár óito, Arkanolla bebohár óito, fuainnúnor zibon hósarat félaiyó. Zendilla Añáka Añán moiddé zedún fuaindór zindigi hósarat giyé, zará zará fatáiyo, fuain inore búta horor loile zoraiyé mok bagi. Tóile ar kissú zin dáite faijjé giyói. Baki eçé prai fuain dái no zagói né, Añáka Añáttu dái óito. Ar kissúre mok bagi direct faiyé dún búta horor loi zoraiyé. Ehón hotá óiye de zará Arakan National Defense Force goijjó, añár aziz Dil Muhammod sáb, Muhaddes sábor fua. Allah pak onore bála rakók, one ekzon cóksiyot, cíkkito farsen, e búl kene gorór? Añí tó acá no gorí ze ontoto oinno honikka búl goríle one búl goríban de yián acá no gorí. Haron onor knowledge, onor cíkka dikka zinis yián bout uore. Acá gorí ainda onora ar tonzim no goijjó. Ar ekkán foramorco. Ruáingga millotor bútore difensor moto ya jihadi tonzim hoilé hoó, ya Arkanor hók sóinna tonzim hoilé hoó, zará moidanmukí tonzim. Éçe bútore hoiyoggúa asé. Hoiyoggúa bakigúnor nam añí no dóijjum. Kiyólla sáit inor moiddé zailé propaganda óibo, ar onorár zagaó sáit inor no óibo. Ei hísafe sáit inor nam no dóijjum, ontoto añí duwá tonzimoré nam dórir. Uggúa óilde ARA ar uggúa óilde ARASA. Uggúa óilde ARASA ar uggúa óilde ARA. Tóile ei duwá tonzimor ikká onorá faillé, onorá zará Arakan National Defense Force goijjó de hozorot ól asó, onorá tonzim hoito kissúta bángi giyói. Bángi zehétu giyói, tóile onoráre foramorco yián dim de, onorá duwá tonzimoré basái gorí zibát faro íbar moiddé hissá loi félo. Tobe búl gorí félaiyó ya. Ze fuainnún ehón militerir átot dóra asé, inolla 10 lak gorí kúzor folla acá gorí. Ek ek zonolla. Te ek ek zonolla zodi 10 lak gorí kúzor dóile, 10 zon, 12 zon, ancto zon dóra háiye dóile hodún thiañ? In hone dibo, milloti di faribó né thiañ in? Há, zodiyo Onzuwang sáb loi zugazug óiyore zodi ítara súrai faille bínno hotá gorók, osubida nái. Tobe onoráre e búl in goríbolla foramorco dil hone? Añí yar ageu hoilam de, onorá ahéri touba goríyore haminottú firi aiyó, millot onoráre support goríbo, muhábbot goríbo, ador doiya goríbo. Onorá duwá tonzim asé, ARA ya ARASA. E duwáttu honó uggúar moiddé zai onora hissá loi felo goi, propaganda gán homi zaibo goi, uggúa tonzim homi zon mani ekkán gozob homi zon Rohingya millotor uottú. Rohingya millotolla sobsaite boro obab, bola, gozob, musibot yián óiye dé Rohingyar organization zin, ei tonzim, oi tonzim, ei organization, oi organization, 50 lak manúcor bútore kuwotore zeéngorí bák bák gorí felaiyó onora. Ziníc iín onora ki ehóno no buzór? Añára honó uggúa tonzim goríyore millotor muúntu hissá loi faittám to. Yián to propaganda, yián to bondami, yián to sitari, duha. Yián to nofsor bic maron. Te añí acá goijjum añár aziz hozrat ól, onora mutobor cóksiyot. Filhal fóri toror uore. Onora cahe ARSA, cahe ARA, duwáttun honó uggúa zaire hissá lo. ARSAt gile onorare zotazoto somman goríbo. Manúcun millotolla ham goitté laibe de yiánor forman faa za. Kiyólla tará mat moidan eri no de de. ARA saide gile onorare zotazoto somman goríbo. Kiyá taró ham goróinna manúc ódode moidanot manúc fathaiyó, fatháró fatháibo. Tóile ita, ei hísafe duwá tonzimottún honó uggúat basíyore onora saile zait faro. Duwá tonzimottú honó uggúat basíyore onora knowledge power ola manúc. Honnót gile onorar izzot óibo, kodor óibo, zagó faiba, hamó goríyore moza faiba. Honó uggúa said loi eçe cúba asé. Uggúa departmentor bútore manúc bák bák, cúba bák bák asé. Kintu onora zano tonzim goijjó de, añí to tonzim no gorí hísafe dú no zani zuba. To onora tonzim goró hísafe eçe uggúa departmentor bútore bák bák asé, cúba bák asé. Hon cúbat onora ham gorí faribá, cúba íba onorare hoito basi dibo. Izzot goríba, ehteram goríba. ARSA goillé onora somman faiba, ARA goillé somman faiba. Oinno organizationor nam añí no dórir, kiyólla iín zaiyóre ududi matá beta gorí onorar zindigi hosar óibo, onorar cómoi borbad óibo, ikká no zaiyó. E duwá tonzimot faillé onora hissá loit faro. Onora tonzim mummikká no goijjó, za búl gorí felaiyó, ahéri touba goró goi. Iya fuain zin eçe said uweti aki afos saidor moiddé zin fua fathaila, fuain unor zindigi céc. 60 zon fua mani minimum zalem Mog bagi loiyóre 2-4 mac juddó gorí faittó. Ruáingar ekzon Mog bagi 500. Enough. Ruáinga ekzon Mog bagi 100. Ruáinga ekzon Mog bagi 1000. Endilla mozbut mozbut dhuáñla fuainnún borbad diyó, fuainnún cíkkito yó asíl. Kissú Rengun foóñiccói, kissú oinno decót foóñiccói, Malaysia, Thailand ikká dóijjoi diri. Ar kissú doriya zab di mori giyói, doriya zab di, guda zab di mori giyói, ar kissú military dóri felaiyé. Ar kissú oinno saide. Íin ar tó hon dorhar nái. Fuaintor jan rokkó ki añára sai. E ze ziín muta muta onorár fuain, mul mul fuain ziín military dóri felaiyé, yá unolla thiañ hottú diba? Ziínolla 10 lak thiañ dóre sar. Tóile endilla búl iín goillé millotor muntu córom faa foré. Iín añára buzíyore onorár muntu hotá tulí dóri, añáráre tó fura ari mone goró, onorá social mediat mati de hodin gallo manúic. Tóile onoráre foramorco didde, foramorco iín dóille onorá labot zaiba. Tóile labot ham yían ana goríba. Manúic ekkán business goré de, bebsa goré de, tejara goré de, labolla, gunari dibolla no to. To onorá millotor faidalla zudi ekkán ham soódde óite gile labolla no goríba né, hosára kiyólla óibo eçe, gunari kiyólla óibo, onorá to cíkkito farecen. Acá gorí onorá faidat táiba zudi hotá mani faro de óile. Cahe ARSA saide zo, cahe ARA saide zo. Tonzim ziba, Arakan National Defense Force iba bángi giyé. Kiyá daktor sáfore tuáñra bair gorí diyó, erfore di tuáñra tamamotor hotá biyegin gumor fáñc ói giyé. Tóile military saide tó tuáñrar fúañ loiya forer. Tuáñrar niyot ek dhoilla asíl, military niyot arek dhoilla. Tóile tuáñrar niyote niyote bonnon nái de tollai, hamman no fos ói giyé goi. Ar aró hoddo said uwe, e saidottún ze abar tuáñra ziyán niyot goijjíla, e niyot zu furo óibo yían buijjó ba ar keéngorí, hoddúr dure. Añí fura hotá bángi no hoóir. Añí biyegin zanir, buzíyo farir ín. Ki goittó saiyé yíano hoi farir. Military ki goittó saiyé yíano zanir. Military hon harone tuáñrar uore bodnozor yíano hoi fari. Tóile onorá hosárat búl gorí felaiyó. Tóile ahéri touba goríyore faille ham goródde óile, noóile eri diyóre fissá zoogói. Górbarir ham gorógoi, en osubida asé né? Sasuri gorógoi, beggún cíkkito manúic tó. Ar zudi hoódde no, millotor ham hámaka goijjúm, goródde óile duwá said asé, onoráre izzot goríbo, kodor goríbo, ehteram goríbo. ARSA saide zo, yá ARA saide zo, duwá said loiyóre onorá ham gorógoi. Mazottu tingula di ziín búl gorí felaiyó yá, mumikká zudi abar endilla honó organization nizera goittó soódde óile, taó hosárat zaiba, bola adde musibotot foriba, millotor muntu zára zutar lati háiba. En no goijjó hozrat ól. Allah pak onoráre buzí amol goríbar toufik douk, ainda e búl ar no goríba buli ahéri touba gorí felogói. Yá fuain zun hosárat giyé, fuain unor jan endilla fuain un hottú aníba, 50 zon, ettó tó dhuáñla cíkkito fuain un hottú tuwai aníba. Ocómbob. Tóile fuain hósarat fori giyói. E búl ar zindigi no goríba buli touba gorí felógoi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.